Аковид иахҟьаны аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Жәаҳәарада, уи зегьы ирныԥшит, аиҳаракгьы аекономика. Афонд Кьараз хылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рзы сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа рхы зланыҟәырго акәны иҟалеит ақыҭанхамҩа. Ауҭраҭых ааӡареи амхқәа рылаҵареи рҿы афонд ацхыраара ҟанаҵоит. Партниорс иҳамоу «Вина и воды Абхазии» абри ақыҭанхамҩа апроект аҿгьы иҳарҭо ацхыраара убри аганахь иҳашьҭуеит хаҭала, абри акартош ажәла иаҳхәаз дара рыбзоуралоуп. Нас уи адагьы абри аҩбатәи апроект ҳазиааиз международная организация, программа развития сельских территорий, программа развития ООН. Уа филиал оуп, КАРД ҳәа иахьӡуп, убырҭ ҳпартниорцәа роуп иахьагьы адгылара дуӡӡа иҳарзҭаз абарҭ 24 ҭаацәара ацхыраара. Нас уи адагьы ҳара ҳусура, есыҽнытәи аусура, ҳара ҳусура иахьа ауалафахәы зауа, иахьа агәабзиарахьчара аганахьоума, абри иахьа ақыҭанхамҩа аусура урҭ реиԥш, раԥхьатәи ҳара ҳпартниор ҳәа иҳаԥхьаӡо амобилтә аимадара «Аквафон». Сара ҭабуп идуӡӡан расҳәоит, избанзар, ҳара раԥхьаӡа ҳшьаҿа анеихаҳга, анаҳҵа, дароуп адгылара ҳазҭаз, дара рыбзоуралоуп иахьа ҳусура еиҿкааны абас иахьыҟоу. Рфинанстә ҭагылазаашьа ахьмаҷу иахҟьаны ақыҭауаа ирылшо, иларҵо ажәлеи аиҭаҳатәи раахәареи егьырҭ ақыҭанхамҩатә усқәеи рымҩаԥгареи. Афонд Кьараз иахьазы имаҷым уи аганахьала иҟанаҵахьоу, иуҳәар ҟалоит аусурақәа актәи аетап хдыркәшеит ҳәа. Аиҭаҳатәқәа рзы ажәлақәеи ақыҭанхамҩаҿы рхы иадырхәо атехникеи аархәахьеит. Хаҭала иахьа сынтәа ҩ-проект ҳаман, макьаназы ацара иаҿуп ҩ-проектк. Акартош ирзаҳшаз 17 ҭаацәара раҟароуп ирзаҳшаз. Акартош жәла рхазы ҳәа иҟазҵоз шәкылак инареиҳаны убыс ажәла ргеит. Ус хаҭала аҩнадагьы аџьармыкьахь згарц згәы иҭазкыз 200 инареиҳаны изаҳҭазгьы ыҟоуп. Иахьа адаҟьа ҳамоуп WhatsApp-ла аҩныҵҟатәи ҳусура, хаҭала ҳусзуҩ убри амониторинг даҿуп, афотосахьақәа лзаарышьҭуеит, ишыларҵаз, ашаара ишаҿу, хаҭала ахылаԥшра ҳҭоит убри аганахьала. Афонд иахьазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы ҩ-проект аус аднаулоит. Актәи апроект аҿы иарбоуп 37 ҭаацәара. Урҭ ирыҭахоит 100 инаркны 150 кьыла рҟынӡа акартош. Иара ҳқыҭанхамҩа апроект иҳамоу сынтәа акәӡам ҳаналагаз, хышықәса рыҩныҵҟа ҳаҿуп иара ақыҭанхамҩа аусура ҳгәы изҭаҳкыз, избанзар, иаҳараӡак аус здаҳуло ақыҭаҿоуп иахьынхо. Ҳара уаанӡа иаҳараӡак афатә рзаҳшон, раԥхьатәи ацхыраара ҳәа, нас ҳаназхәыц, рхәыҷқәагьы изҳауеит, ари аҭагылазаашьа еилкаауп, ауаҩы ицхраатәуп, аха ари ахәыҷқәа изҳауа афатә шнаҳго рбалар, даргьы ҳаршьцылоит ҳәа убыс ҳгәы иаанаган, абри апроект ақыҭанхамҩа еиҿаҳкааз раԥхьаӡа ажәлақәа раҳҭон, аиҭаҳатәқәа раҳҭон, нас ашәырқәагь рзаҳшон, ирацәаҩны убыс иаан, иахьа алҵшәагь змоугьы ыҟоуп, абри ашәыр аганахь аҵәақәа, аҳақәа, афҩақәа рзаҳшақәаз ԥыҭҩык рҿы алҵшәақәа иахьа џьармыкьахьгьы ицәырызгақәагьы ыҟоуп. Ус иара ақыҭанхамҩа ҳусураҿ раԥхьаӡатәиуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар ақыҭа данынха, иҭаацәа амла ианамк, асас пату анықәиҵа, иахьа изаанхо аџьармыкьахьгьы инеигар ауеит. Аҩбатәи апроект аҿы иарбоуп иаадрыхыз аалыҵ аҭираҿы ацхыраара рыҭара. Ус еиԥш 24 ҭаацәара ыҟоуп. Дара ирзыршеит 200-250 кьыла акартош. Нас аҩбатәи апроект имасштабуп ҳәа изысыԥхьаӡо, хаҭала аҭаацәара маҷзар, 24 ҭаацәара, аха масштабла изырацәоу 60 000 аиҭаҳатә убырҭ иадыԥхьалоуп. Рзаҳшоит абыржә маи алагамҭазы. Уа еиуеиԥшым ауҭраҭых аганахь, акьынтыр, апомидор, апырпыл, абырзақь, нас згәы иҭазкыз аҟабагьоуп. Хаҭала убырҭ аиҭаҳақәа ирмазеины дара ирызнаҳгоит. Ҳара 24 ҭаацәара убырҭ ҭаҳҵааит. Хаҭала ҳнеит, аҩнаҭа цыԥхьаӡа игәаҳҭеит, руҭраҭых рыцқьоума, аанда хкааума. Дара рганахь ҳара иаҳҭахыз, зҵаара иқәгылаз ԥҟарала аанда хкаазар акәын, ицәаӷәаны иҟазароуп. Уажәы амшқәа хәыҷык ҳԥырхагахеит, шьҭа идырхьар акәын иара, аха уажәы амшқәа еилгар, идырхьоит, иахьӡоит дара. Аҭара ақыҭа инхо Саид Кәыҵниа хҩык ахшара драбуп. Агәыҳалалратә фонд Кьараз апрограмма иаҵанакуа дыруаӡәкуп. 200 килоуп, 200 кило сырҭеит, акротала мотоблок ҳәа изышьҭоу ала ишаҭаху ицәаӷәаны, ара данҵаны, нитроаммофос ҭаԥсаны, ахәа ҭаԥсаны, ишаҭахыз илаҳҵеит. 200 кило рҟынтәи тоннак аҟара, усгьы 800 кило инацнагьы иҟалоит. Иалҵуа џьысшьоит, седр усоуп. Ари уажә 200 кило ишаало, ишаднакыло, адгьыл ибзиан иаднакылан, лҵшәа бзиахар, шьҭа нас иацҵаны ҭитәысгьы иааурыхыр алшоит усгьы. Ӡыла ҳаиқәшәоуп, абна ҳахьеисуаз, ижәбазар, абак ықәгылоуп, абри скважина ижны иҟоуп, 12 тонна зкуа аҳабла аан абра 17 ҭӡ ҳахьынхо. Аӡы ҳамоуп, шықәсыки бжаки, ҩышықәса раара проблема ҳамаӡамызт, аха абри амайнинг ҳаниҟоу мыжда иахҟьаны алашарақәа ианрыгхагьы уи апроблема ҟалан, адепутат Гарик Кокаиа убри абыржәы ааигәа иаҳзааиган, абра ҳирманшәалт, атрансформатор ҳзааргеит, геит, ҳаиқәшәоуп, аӡы ҳамоуп, проблема ҳамаӡам. Хаҭала иахьа ҳахьоу аҭаацәара, Кәыҵниа аҭаацәароуп. Иара Саид ҭаацәа рацәоуп, хәҩык ахшара драбуп. Ишыжәбо ала, дынхаҩуп иара, арԥыс дтәаӡам, сҭаацәа сабарыхәари ҳәа ус иуеит. Аха, ҳәарада, егьа ус ургьы ақыҭараҿ хәыҷык ацхыраара ануоу, аҽакала уҭагылазаашьа ҟалоит. Иара ахаҭа абри ақыҭа нхамҩа аганахьала ибзиан дазҟазоуп, иахьыжәбо ишҭоума, иара иуҭраҭыхума, зегь мазеин имоуп, ирыцқьан имоуп, иҽазааиҵоит уажәы аиҭаҳатәқәа иаҳҭо, убригьы лаиҵартә еиԥш. Атехника змоу, атехника изаҳхәаӡомызт, амотоблок измам, хаҭала амотоблок изаҳхәоит, нас иара ауҭраҭых ахьааиҵо аӡы ааигәаны имазар, аӡымҩангага изааҳҵоит, нас излархәышәтәуа, ахәышәтәыга иара ахаҭа аппаратқәа, нас иара ахәшәқәа иаҭаху, ақыҭанхамҩа специалист дҳацын, иара иҭиҵааит, абарҭ аиҭаҳатәқәа ирҭаху ахәшәқәагьы иара зегьы, атехникагьы нааҳго, убри ацаҳго. Мотоблок сымоуп, егьыс иара ари Беларус ҳәа изышьҭоу атрактор сымоуп, ацәаӷәага. Убри ала уажәы ааигәоуп ианызгазгьы уи атрактор ацәаӷәага, егьыс ари есышықәса ацәаӷәара атракторқәа рыхәгьы ицәгьоуп, еиҳа-еиҳа иацымлозар иагхом. Саид адгьыл аус адуларазы ихатәы техника имоуп, уи акыр ицхыраагӡоуп. Иара игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма ақыҭауаа рзы акыр ицхыраагӡоуп. Иҳахәоит, ишбаҳныҟәо, зхы иахәо, ак ҟазҵо ирҭоит, аиҭаҳатәқәа дара рылоуп, 200 кило абри акартош, абри аҳарбзиагьы иааӡаны исзааргоит, аҭыԥ рмазеин иҟасҵоит, даара иҭоуп ҳәа расҳәоит, ацхыраара ахьаарҵо убри азы ҳацхраауеит, да. Хаҭала хәтоннак картош рзаҳшеит аҭаацәара. Ҳгәыӷуеит, абри хәтоннак еизакны 10 раҟара ҭыҵуеит ҳәа, хәба убас инареиҳаны. Ари ҳусура аганахь, ари ацхыраара ҳара иҳаԥхьаӡоит ирацәоуп ҳәа. Аха аҳәынҭқарра изыҳәан ари даараӡа имаҷуп. Абас ҭаацәацыԥхьаӡа қыҭала адҵа рырҭар, раионцыԥхьаӡа, шәқыҭаҿ цхыраара иашаҵәҟьа зҭаху, жәлалоума, техникала ацхыраара рырҭар, иашаҵәҟьа ақыҭагьы ԥсҭазаара ҽакала иҟалоит. Саида пырпыл еиҭеиҳахьеит, сынтәа аарыхра бзиа ҟалап ҳәа агәыӷра имоуп. Аҩны уа апырпыл аца, убри аҟаҵара азыҳәан ауаца ақәыԥсаны амотоблок ала знык сахысхьеит, ирмазеин иоуп, ианырҭа уажәы еиҭаҳара анаалга аамҭа азыҳәан даҽазнык еиҭа сахысны ирссаны иҟасҵоит, ирмазеины иҭаҳҳауеит апырпылгьы уа. Адацәа у нас иалоуқәои џьыкоума, егьи нас ишәхазыни иҟашәҵо? Аҭитәыс ус аџьыкангьы еиҳа ишеиӷьхо, ма ара ус ирыԥхны акәу или егьыс аџьыкала акәу. Уи ҳнарбоит аамҭа. Егьыс аҭитәыс ауп, 6-7 нызқь шьаԥырҟанӡа. Абраҵәҟьа исыман апырпыл, 3 нызқь шьап сыман. 300 цыра, 300 рыԥхра аҟанӡа алҵит. Уажәы 6-7 нызқь цыра аҟанӡа сзааҵыр, иҵегьы еиҳахоит, уигь хәыҷык унаҭара, иаҳарбызакгьы хәыҷык абас, хәыҷык-хәыҷык зегьы еицыланы ус ухы умыхәароуп ҳәа ақыҭа аҟны. Афонд абаза есыҽны иацлоит иахьатәи аамҭазы афондқәа рахьтә кьараз ацхыраара знаҭо ахәыҷы рацәа змоуи зҭагылазаашьа ԥсыҽуи роуп. Урҭ хылаԥшра зырҭо 1000-ҩык ахәыҷқәа ыҟоуп, еиҳаракгьы ақыҭақәа рҿы инхо. Ашәҟәы уҵагоуп уи иааӡагоу, саԥхьоит искьангьы, ашәҟәы ҩызоуп, дыбаԥҳагоуп шәаԥхьала зегьы. Ашьха ӡыхьеиԥш ахьахьаҳәа аԥсшәа бзиа сҳәоит сара, иамаӡамкәа ахьаԥаԥаҳәа иқәгылааит Аԥсынра. Лаҵарамзазы афонд аусзуҩцәа 60 нызқь инареиҳаны аиҭаҳатәқәа рзыршоит. Акартош адагьы Саид Кәыҵниа акырпыжә аарыхра игәы иҭоуп, зынӡа 7 гектарк инацҵаны. Ҳарбызакь амза 15 маи сақәдыргәыӷт, 2000 шьап сзаарҵоит, ирмазеин аҭыԥ ҟасҵоит уаанӡа. Ҳарбызакь уажәы зегьы еицаарҵом, иааӡаны акәымкәа усгьы иаарымҵо, ажәла каԥсаны ус акәымкәан иааӡаны иаауҵо, 10 мш, 15 мш иҳазаа иҟалоит агьи аҵкьыс. Ахәгьы бзиоуп, 25-30 мааҭ раанӡа иаԥсахоит. Ара 7 гектарк ауп иара ара адгьыл, аха ҳарбызакь иазкны иҟоу сымоуп, азхара маҷхом адгьыл ауп. Иара абри зегьы еиҿкааны иҟаиҵар, алҵшәа бзиа ауеит, аҭаацәагь рҿеиҵоит, аџьармыкьахьгьы инаигогьы ауеит. Иара иоуа абри ахабырзакь 10 мш аџьармыкьахь ицәырыргаанӡа иара уҭраҭых иоуеит. Насгьы иаргьы ахә хәыҷык иҳаракныгьы ҟалоит, урысшәала иуҳәозар, иаҳа спросгьы ауеит. Нас хаҭала иара аҭыԥ имоу маҷӡам, аԥшгьы лаиҵоит, ҟәыдгьы лаиҵоит. Иара убри еиҭахкааны имоу хәыҷык иуашәыроуп иара аанда. Наҩсан иара алҵшәа бзиа ааирԥшыр, ҳаргьы ҳицклаԥшуеит, ҳахәаԥшуеит, алҵшәа бзиа ааирԥшыр, ҽааны ҳгәы иҭоуп ҳицхраарц, иаакәыршан ажра ааҵара. Избанзар, ара арахә ариаҟара уҭраҭых анырбалак, аԥхасҭа ӷәӷәагьы ирҭаруеит, анхаҩык дрыцҳахоит. Афонд аусзуҩцәа хылаԥшра зырҭо аҭаацәарақәа лассы-лассы ирҭаалоит. Агәаҭарақәа рышьҭахь алкаақәа ҟарҵеит, анаҩсгьы дара рхы ныҟәыргаратә иаадрыхуа аалыҵ рҭиртә алшарақәа шрыҭатәу. Афонд аԥхьаҟагьы гәҭакыс иамоуп арҭ аҭаацәарақәа ацхыраареи адгылареи рыҭара. Ҳара ҳгәыӷуеит, ҳара ҳада аҳәынҭқаргьы иазхәыцуеит, аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит, аха ҳара иаҳҭахуп ари масштабла иҟарҵартә еиԥш. Иахьа ақыҭа аԥара акәӡам ииҭаху, ақыҭа ииҭаху атехникала деиқәшәазарц, имҩа аҟазарц, алашара аҟазарц, аус злаиуа амаругақәак имазар, иара атехника абри амотоблок хәыҷ, иара даара уаҩы дарманшәалоит. Аха иара ахә цәгьоуп абыржәы, иаҳа ибзиоу абри амотоблок 50 000 мааҭ. Ари 50 000 мааҭ, арахә змоу бзиа, аха ара имаҷуп, ҳҭаацәа аус зыдҳәалоу арахәгьы маҷны ирымоуп. Ииҭиуагьы имаӡам убри атехника аихәартә еиԥш. Абри забӷа аҳәынҭқар риҭар анхаҩы, имаҷны иҟалоит иаҳәо ацхыраара аҳәынҭқар иахьоума ҳара ҳусура аганахьгьы. Нас хаҭалагь ҳара ҳхаҭа абри апроект аиҿкаара ҳаҿуп уажәы, атехникагьы Урыстәылантәи азаказ ҳгәы иҭоуп, избанзар ара рыхәқәа цәгьоуп. Ҳара ҳзықәшәаз уажәы Урыстәылантәи иааҳгартә еиԥш аҳәаа аҿы НДС ахәшә ҳшәароуп. НДС ахәшә маҷӡам иақәшәо. Ҳара уажәы аимадарақәак ҳаман, аицәажәара, аха положениела иауӡом рҳәеит, ари гуманитар ҳасабла аӡәы ишәзаахәан ишәиҭар, ус гуманитарный груз, аха ари ҳара иҳарҭаз аԥарала ҳара иаҳхәан хәыда-ԥсада ауаа ирзаҳшоит. Убри хәыҷык ҳхаҵгылазгьы аҳәынҭқар иахьа қьаад иҩу ауаа рзыҳәан ирыхәаша ҽакала иуԥсахыр ауеит. Ҳаргьы убри ҳахәаԥшыр, аԥара иаанхо ҭаацәарагь иацаҳҵарын, иаҳа ирацәаҩнгьы ацхыраарагьы раҳҭарын.